Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Zedi le 15 Zen. Nou pou konmans avek bann gran tit. Plizyer aktivite kiltirel i lo progranm pour selebrasyon 30yenm laniverser Lazournen Konstitisyon le 18 Zen. Labank MCB i fer en donasyon 100 000 roupi avek Konsey Nasyonal pour Spor konman sipor pour partisipasyon Sesel dan Zwe de Zil Losean Endyen ki pou fer Madagaskar. Bann administrater distrik i aprann konman pour asiste dimoun ki bezwen servis psikososyal. Departman Lafanmir e Seksyon Proteksyon Zanfan dan lapolis i organiz en legzibisyon pour sansibiliz dimoun plis lo labi kont zanfan e vyolans domestik. Labank MCB in ankor aport son sipor anver NSC, sa i Konsey Nasyonal pour Spor, pour sa 11yenm Zwe de Zil ki pou fer Madagaskar byento. Bomaten, Direkter Zesyon pour MCB Sesel, Bernard Jackson, ti fer en donasyon 1 milyon roupi avek sa lasosyasyon spor. Se Sef Egzekitif NSC, Mark Arissol, ki ti aksepte sa tyek. Sa pti seremoni ti deroul kot Caravel House dan prezans Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Spor, Ralph Jean-Louis, Prezidan SOGA, Antonio Gopal, e Sekreter Zeneral SOGA, Ali Alcindor. Ou pou zisteman kapab swiv en reportaz detaye lo sa donasyon dan bilten spor, pli tar dan bilten avek Enrico. Bann administrater distrik pe swiv en sesyon formasyon pour ekip zot avek konpetans pour zot kapab entervenir e refer bann dimoun dan zot distrik ki bezwen led profesyonnel psikososyal. Sa sesyon ki ti lanse bomaten dan en seremoni ki ti fer dan Sant Kominoter Roche Caiman, i en linisyativ Departman Lafanmir an kolaborasyon avek Minister pour Gouvernman Lokal ek Zafer Sosyal. Zot anvi ki plis dimoun i ganny led avek zot lasante mantal. Vyolans domestik, labi sibstans tel ki drog ek lalkol, problenm finans, tapaz dan vwazinaz i parmi plizyer rezon ki afekte lasante mantal en endividi. Dan sa de dernyen lannen, plis ki 700 dimoun in ganny asiste avek servis psikososyal ki Divizyon pour Kalite Lavi dan Departman Lafanmir i ofer. Anvi ki sa sif i kontinyen ogmante, san kont bann ki pa vin devan, i neseser pour anmenn sa servis pli pre avek kominote. Nou pou annan en model ki nou apel the eight dimensions, wit dimansyon wellness. Tou bann laspe lavi ki afekte nou fizikman, emosyonnelman, spirityelman, finansyerman, tou sa bann diferan. So, ler dimoun i vin dan distrik, nou pe konpran ki mannyer nou pou atenn pour zot bann needs spesifik. Ler dimoun dan distrik i santi pour dir DA i konpran what they're going through, e nou kapab ofer zot sa led, then i fer li pli fasil. Si nou get resaman dan bann public meetings, nou pe war actually how bad things are dan sa pei, you see? E dimoun pe kriy lasasen, dimoun pe rod led. So, prezan sanmenm sa nou anvi difiz nou servis dan bann distrik, desantraliz li, kot dimoun i a feel heard, petet i ava bes en pe atansyon e hopefully ganny en pe lespwar. Msye Jimmy Denous ti pe koz dan kad lansman desantralizasyon servis psikososyal, en progranm ki osi enkli formasyon bann administrater distrik pour ogmant zot kapasite pour asiste dimoun ki bezwen sa servis. Petet aktyelman ki mannyer zot pe fer sa travay? La pour le moman nou pe fer sa travay one to one basis e nou ganny led avek bann social worker, avek diferan bann lorganizasyon ki ed nou dan sa travay akoz i pa enn fasil. Petet i mank nou plis en pe bagaz, akoz nou fer diferan, nou pe meet diferan kalite, nou fer fas ek diferan kalite issues dan lakominote. So, ler nou ganny sa bagaz an plis, i fer ou pli vit donn en pti pe plis dan ou louvraz. Ki kalite bagaz, par egzanp? Petet en pti pe lo counselling, akoz bear in mind, nou osi bann DAs, nou endividyel, nou annan nou prop issues. So, pour nou kapab fer fas ek issues bann lezot dimoun, so sa i ed nou. Petet counselling, en letan pour nou kapab detann, ki fason nou pou detann, work-life balance. Seremoni pour lans sa progranm ti fer kot Sant Kominoter Roche Caiman e Minis responsab pour Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ek Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, ti prezan. Zisteman, sa progranm i en travay kolaborasyon ant sa de minister. Sekreter Prensipal Departman Lafanmir, Clive Roucou, i dir ki i enportan pour bann diferan sekter travay ansanm pour adres problenm lasante mantal. Mon garanti ki avek tou sa ki zot pou aprann pandan ozordi, zot pou kapab ganny ekipe e kapab idantifye e vwar nesesite an term asiste e refer. Pour nou kapab fer sa premye lye, sa premye servis nimero 1 an term prevansyon, epi ava dekoul kot nou bann lezot sant profesyonnel e servis profesyonnel. Lo son kote, PS Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Kevin Perrine, i dir ki desantralizasyon servis psikososyal pou fer ki dimoun i ganny led pli vit. We welcome the training of skill helpers who will be based in communities as part of this decentralization effort. Their expertise and commitment will play a crucial role in ensuring that community members have access to the psychosocial services they need right at their doorsteps. Bann DA pe osi ganny ankouraze pour idantifye bann dimoun dan zot kominote ki annan abilite neseser pour asiste avek sa progranm. Parey i le ka tou le lannen, pou annan seremoni fer monte paviyon lo Mahé, Praslin avek La Digue, e sa pou osi le ka sa lannen pour 30yenm laniverser Konstitisyon le 18 Zen. I osi annan bann aktivite kiltirel ki'n organize lo Gordon Square, parmi i en sware moutya. Manm Komite Selebrasyon Nasyonal, Lydia Charlie, in donn bann dernyen bilan lo preparasyon pour sa lazournen. Ozordi la, swar nou'n fer en dernyen preparasyon e nou vreman satisfe ki mannyer tou keksoz in deroule e nou krwar ki nou'n pare, nou'n pare pour sa gran zour, pour Dimans bomaten, pour nou kapab fer nou seremoni. Petet sa lannen, kwa ki annan nouvo? Vi ki 30 an, nou pe selebre 30 an, e normalman sa selebrasyon li menm, i en selebrasyon en pe formel. I preske tou le lannen i annan menm format. Me selman nou annan en pti eleman spesyal, sa nou ava lese pour zot vwar zot menm, letan nou pou montre lo televizyon le 18. Zis apre seremoni fer monte paviyon, kot nou pou kapab bouz dan Gordon Square, ki la menm akote, kot la pou annan en fair ki pou konmanse depi bomaten, i pou ale ziska tar dan lannwit, kot nou pou termin avek en sware moutya. La nou pou annan en kantite group, bann bater moutya ki pou la. Alors nou envit tou dimoun desann vin partisipe avek nou. E pour sa lazournen Konstitisyon, le 18 Zen, i annan detrwa semen dan lavil ki pou fermen, sa i dan landrwa kot seremoni fer monte paviyon pou fer. Sanmdi swar, sa bout semen kot nou ete la, depi roundabout ziska dan krwaze Mangliye, la kot nou dir pou al kot MCB, i pe fermen li apartir 8 er diswar. I pe ferm net. E pandan latant lo la, le 18 li menm Dimans bomaten, semen kot Bit Corner, la ki pran Mangliye, kot Itolen, i pe fermen. Kot Community Center, i pe fermen pour trafik. Savedir tou bann lezot dimoun pou bezwen servi larout alternativ. Larout alternativ, bann ki pe al lo sid, swa i fer letour anba, i mont Independence, ouswa i pas par lot kote, i pas roundabout, i monte. OK, i pe al nor osi tou parey. Semen pou reouver apartir ler aktivite in fini. Donk, de ki aktivite i fini, ki apepre dan bann 9 er 15, 9 er 20, latant i ganny tire, la semen i ganny reouver. Departman Lafanmir e Seksyon Proteksyon Zanfan dan lapolis in fer en legzibisyon ansanm dan kad zefor pour sansibiliz dimoun plis lo labi kont zanfan e vyolans domestik ki pe kontinyen ogmante dan pei. Sa legzibisyon in fer ozordi e Lenspekter Agnès Labiche, ki responsab sa seksyon dan lapolis, i dir zot fer sa aktivite tou le lannen an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC. Kot Royal Mall bomaten, bann zofisye Departman Lafanmir e Seksyon Proteksyon Zanfan ti zwenn avek diferan group dimoun, pli spesifikman bann zanfan, avek bi eksplik zot en pe plis lo zot travay. Lenspekter Agnès Labiche, ki responsab sa seksyon, i dir ki bann zanfan i bezwen konn plis lo labi fizik, seksyel e lezot labi. I dir ki letan zot fer lanket dan bann diferan ka labi, i montre ki zanfan i bezwen plis ledikasyon. Nou war ki labi i pe vin en pti pe pli alarman e nou pe ganny bann nouvo ka ki dan lepase nou pa ti pe vwar. So nou santi pour dir nou rol as police officer, letan nou pe investigate sa bann ka, nou war ki sa bann zanfan i bezwen en pe awareness. So nou pe donn en koudmen parey lezot lazans. E nou'n vwar en group zanfan ki'n vin regard sa legzibisyon, en group zanfan lekol Anse Etoile. Petet ki bann mesaz ki zot in pas avek sa bann zanfan pour zot al avek? Nou'n montre zot pour dir labi la, labi i egziste, e dan nenport ki moman zot kapab pas atraver li, ou pa konnen kan. Nou'n eksplik zot en pti pe ki kalite labi ki annan. Konmela i annan bokou labi online, nou'n eksplik zot en pti pe, ler zot lo telefonn, kwa ki zot pou al ladan, kwa ki zot pa pou al ladan, kwa ki zot bezwen raporte, nenport ki bann mesaz ki zot santi pour dir sa i pa normal, zot gannyen lo telefonn, zot bezwen raporte ek lekol, raporte ek zot paran, raporte ek en zanmi ki pou anmenn sa mesaz pli devan pour zot kapab ganny sa led. Tou zanfan i sorti dan en fanmir. E la, Lenspekter Labiche fer resorti ki annan en group paran ki pe zwe byen zot rol, me i dir ki malere pour serten ki pa pe desarz byen zot responsabilite. Parey letan nou fer sa awareness dan bann lekol, i annan bann zanfan ki pou apros ou pour dir ou, Miss, be nou pa konnen sa, nou pa tande sa. Dan lakour nou pa'n zanmen tande. Mon krwar sirtou paran ti zwe sa pti rol konmsi. Akoz nou la pe donn en koudmen. Nou konnen pour dir ledikasyon i konmans dan lakour, lekol i fer son bout, nou osi nou kontribye nou bout, me selman paran i bezwen zwe sa pli gran rol, annan sa pli bon responsabilite kot labi i konsernen, vi ki la nou war li pe vin pli alarman e nou pe detekte bann nouvo keksoz ki nou pa ti vwar dan lepase. Lenspekter Labiche i dir ki deplizanpli bann ka labi i ogmante. From January ziska la, nou ankor zenn, nou annan kot Child Protection, apepre en swasantenn ka ki raporte. E tandis ki kot Family Squad, i annan bokou bann ka, mon pou dir bann vyolans domestik. En kantite, kantite, kantite menm, bann vyolans domestik, kot ler i arive kot lakour, kot ler paran, adilt pe lager, kot i annan bann lobze ki zot pe anvoye kanmarad, kot zanfan pe ganny tape. Lotorite i enplor bann zanfan pour pa reste silans e raport bann ka. Bann zanfan primer lekol Beau Vallon in fortman eksprim zot swe pour zot viv e grandi dan en kominote ki sen e san labi drog ek lalkol. Zot ti fer pase zot mesaz dan en lamars kot zot ti osi demann tou dimoun pour azir en pti pe pli zanti anver kanmarad e dan tou sa ki zot fer, ki an retour zot lakour ek zot kominote ava vin en meyer landrwa pour viv. Sa lamars ti parmi bann aktivite ki Klib Care Lekol Primer Beau Vallon ti'n organize pour lans Lasemenn Ledikasyon ek Prevansyon sa lannen. Lekol ti'n mobiliz pros en santenn zanfan pour partisip dan sa lamars ki ti konmans kot larantre lekol primer Beau Vallon. Zanfan ti pe anmenn bann plakar ki lo la ti annan bann mesaz lo lefe e danze lalkol ek drog. Anmezir ki zot fer zot larout dan lakour lekol segonder Beau Vallon, zot ti repet zot bann demann e serten mesaz pozitiv osi tou. Les nou respir sa bon ler. Les nou respir sa bon ler. Reste alert toulezour. Nou dir non mersi drog ek lalkol. Nou dir non mersi drog ek lalkol. Sa ti en pe sa ki bann zanfan ti pe demande toudilon semen, an pasan kot stasyon petrol ziska kot lakres Beau Vallon, kot ti osi annan paran la ki ti'n vin ranmas marmay apre lekol. Msye Bernard Shamlai ek Msye Clive Gonzalve ti parmi bann paran prezan. Mon krwar i bon konsyantiz zanfan depi ler zot tipti, e atraver bann zanfan, mon krwar bann paran ek bann gran frer ek gran ser osi i tande. I en mesaz ki devret vin pli for, pli for, vi sitiasyon ki pei ladan, e ki nou kapab fer, nou devret fer tou ki posib pour nou remedye sa. I pa fasil, pour nou kontinyen eseye. Well, mon panse sa bann mesaz i vreman for, e mon krwar i pozitiv, i devret, mon vreman kontan mon war i pe ganny fer dan lekol, a tre zenn az. E mon krwar bann keksoz koumsa i bon pour bann zenn marmay, pour zot kapab pas sa bann kalite mesaz avek bann zenn marmay ki letan zot gran, zot en pe pli enformen lo bann keksoz. Se Klib Care Lekol Primer Beau Vallon ki'n kordin sa aktivite lo demann Lasosyasyon Care. Miss Ketina Hippolyte i kordinater Klib Care. Nou war pour dir i enportan, nou kot lekol pour nou fer sa lansman, pour nou fer kominote konnen pour dir drog ek lalkol i pa bon pour nou bann zanfan, akoz sirtou la kot nou ete la kot lakres, bann zanfan i ganny bokou afekte avek bann dimoun otour kominote ki letan zot sorti pran zot metadonn, zot vin zot asize. Zot bann zanfan dan lakres pe respir ler sa bann drog ki zot pe pran, e nou pour nou, nou pa war li byen. E i byen nou'n fer sa, nou fer zot konpran pour dir nou pa kontan. Konman ansenyan, konman paran, i pa bon pour bann zanfan. Ou'n koz an deor lakour lekol, ki mannyer zanfan i ganny ekspoze, me ki reperkisyon sa i annan an term laprantisaz, konportman e bann retonbe ki lekol i bezwen deal avek? Kantite, me selman nou, nou en lekol ki for, nou annan nou counsellor ki for, nou annan en pastoral team ki for. Kan nou war problenm behavior ek zanfan, nou war pour dir zanfan kekfwa aswar i annan problenm pa dormi akoz problenm dan lakour, problenm lalkol, problenm drog, nou pran li deswit. E i annan reperkisyon akoz i afekte zot laprantisaz en kantite. Nou war pour dir sa bann zanfan i pa aprann byen. E etan konman en coordinator, mon osi en SENCO kot lekol ki travay ek bann zanfan avek special needs, bokou zanfan lo mon SEN register i bann zanfan ki annan problenm drog ek lalkol dan fanmir. Direktris lekol, Juliana Agatine, i dir ki toulezour bann zanfan i sibir en kantite presyon pour zot konmans servi drog ek lalkol. I azoute ki i apresye sipor ki zot in gannyen pour met ansanm sa lamars, sa i enkli CARE ek lapolis, menm si serten paran pa'n donn zot konsantman pour zot zanfan partisip dan sa lamars. Nou bezwen brav. Brav pour debout, brav pour dir non, brav pour refize, brav pour pas mesaz. Akoz i annan ki kanmi, i annan ki'n dir non, mon pa pou les mon zanfan. Sa i zot rezon, zot konnen akoz. Me pour nou debout, i demann kouraz pour nou kapab osi enstil sa dan nou zanfan, pour zot kapab dir non a drog ek lalkol. Mon espere ki atraver sa aktivite, i pa vin zis en show ki nou'n fer, me bann zanfan vreman deep down dan zot leker, atraver bann aktivite ki nou pou kontinyelman fer pandan lasemenn e bann zour a venir, pour dir zot vreman a fer sa swa serye dan zot lavi pour refize servi drog avek lalkol. Minister Ledikasyon, an kolaborasyon avek Lotorite Lasante Piblik, in pran desizyon pour ferm lakres Mont Fleuri tanporerman apartir Vandredi le 16 Zen pour permet en netwayaz e tretman zeneral anvi serten problenm saniter. Minister Ledikasyon i dir dan en kominike ki netwayaz e tretman pou fer anndan e dan zalantour lakres e lekol an zeneral. I dir ki bann paran in deza ganny enformen ki lakres pou fermen e zot pou ganny averti kan ki lakres pou reouver. Ozordi, pardon, en ventenn papa ki annan zanfan kot lekol primer Perseverance in ganny en lakey spesyal ozordi dan en seremoni kot sa lekol alokazyon lafet papa. Lafet enternasyonal pour bann papa i selebre tou le trwazyenm dimans dan mwan Zen, e sa lannen i pou tonm le 18 Zen. Zanfan e ansenyan madanm lekol primer Perseverance i rezerv en lakey vreman spesyal pour bann papa. En seremoni ranpli ek lemosyon ek leksitasyon. Lafet enternasyonal pour papa i selebre tou le trwazyenm dimans mwan Zen. Parmi aktivite pour selebre sa lokazyon, sa lekol in organiz en legzibisyon kot bann papa in demontre zot talan e metye. Bann papa ti akonpannyen avek zot zanfan. Lobzektif se ki pour donn papa sa valer e bann zanfan osi zot a santi zot kontan pour vwar zot papa la pe demontre zot louvraz, fer papa ganny en plas dan lasosyete konmsi kot en valer eleve. Ki nou war bann papa pa parey nou dir, papa in kit lakour, papa pa serye. So, se sa le bi. E vreman ankonbre, ankadre e donn zot sa lanpler ki zot bezwen. E petet ki konsey la ou annan pour bann papa pour sa lokazyon? Parey Minister Ledikasyon in dir, bann zanfan reste zanfan, bann papa osi reste papa. Sitan senp ki sa. Konman en papa, pour mon partisip dan sa aktivite, pour montre zanfan en pe mon travay ki mon fer pandan sa 25 an ki mon pe travay ek IDC. E mon kree aktivite tou, mon fer en pti avyon, mwan ek mon garson, nou'n sey gete mannyer nou kapab fer. E osi pour montre bann zanfan ki sa osi en job ki an lademann ozordi, demann bokou enzenyer Seselwa, konpran? Bokou mekanik Seselwa, e sa en karyer ki zot kapab pran konman zanfan. E mon kontan mon garson pe antouzyastik, i eksite ler i war avyon li osi, pour li kapab pran sa karyer demen. Mon swete ki mon pou gid li pour li kapab pran sa karyer. Vi ki sa i son dernyen lannen ladan primer, so mon dir why not pour fer li en levennman spesyal, kot mon vin avek li pour sa lokazyon lafet papa. Koman ou santi? Kontan. En pe eksite. Mon ti a kontan dir bann papa, kontinyen elve zot zanfan, donn zot sa, osi donn zot sa son loportinite. Eski ou kontan Daddy in vin pas sa lazournen avek ou? Wi. Parey letan ti annan 10 an laniverser lekol, minis ti dir koumsa ki pou dir lekol nou zanfan e nou lekol. So, alors, mon fer li konman mon lekol, mon fer li konman mon devwar konman en papa, e mon la avek mon zanfan pour lafet papa la dan lekol. Letan i ti pe adres bann papa, direktris lekol ti met lanfaz lo lenportans ki prezans papa i annan dan laprantisaz zot zanfan. Resers i montre ki papa i zwe en rol vreman emosyonnel dan lavi en zanfan. Ler en papa i montre lentere dan lavi zot zanfan, espesyalman dan ledikasyon, zanfan i aprann plis, i partisip pli byen e demontre bann bon konportman. An deor lo car park lekol, paran ki travay kot ISPC ti pe ofer limonad bann zanfan. Mon kontan mon papa. Akoz ou kontan ou papa? Akoz i take care mwan, i donn mwan bann keksoz ki mon bezwen toulezour. Mon vin reprezantan isi lekol Perseverance konman en papa. So, konman travay, nou ede konmsi pour vin donn manrmay sa lankourazman, montre zot ki nou pe fer, donn zot sa bon pilye, konmsi parey nou dir. Me sa ki ti pe atir latansyon bann zanfan, se ti bann papa ki ti pe koz e montre bann zanfan ki annan lentere dan mekanik, sirtou masin loto. Mon vin isi lakour lekol Perseverance pour reprezant lo lapar MCCA, lo lapar Social Modified Cars, lo lokazyon bann lafet bann papa. Nou ti anvi demontre en pe nou bann assets konman motorsport, konmsi ki nou kapab fer pour inspire bann manrmay dan zot ledikasyon in terms pour parey study engineering, konmsi pour pran li pli serye, akoz par egzanp lotosport i pran plis ki zis en konesans normal. Masin i for, vreman for. E la, bann ansenyan madanm ti anmas en sirpriz ki ti vreman fors bann papa pour sorti dan zot kwen kot zot ti pe debout. Konmdi zot menm, zot ti pe fer lekol gou. Omwen en ventenn travayer Nouvobanq in donn disan ozordi, e sa disan byensir pou servi dan lopital. I parmi plizyer lorganizasyon e landrwa travay ki'n fer sa zes lanmour alokazyon Lazournen Mondyal Donn Disan ki ti yer le 14 Zen. Mazorite bann travayer sa labank in fer sa zes pour premye fwa. Nouvobanq ti osi profit sa lokazyon pour donn sant transfizyon disan en pe stress ball. Christian Tirant e Huguette Lesperance i de parmi plizyer travayer Nouvobanq ki'n partisip dan sa aktivite donn disan. Omwen ventenn travayer diferan group laz in vin fer sa zes nob. I en keksoz ki mon'n toultan anvi fer, akoz donn disan i parey ou pe sov en lavi, mon kapab dir. E apre sa santiman konmsi ki ou pran, konmsi ou pe ede anver lakominote osi, sa i annan bokou dimoun dan Sesel mon konnen ki bezwen disan, parey bann madanm ansent, e parfwa bann viktim aksidan osi tou. E pour mwan kapab ede, i en gran lakonplisman pour mwan. Eski ou pou kontinyen donnen apre sa enstitisyon la? Sa mon plan, i en keksoz ki mon'n toultan anvi fer. E ti annan letan pa ti met kriter pour mwan kapab donnen, so la mon'n kapab met li, mon plan pour mwan fer li mon lavi antye, si posib. An 2015, mon ti annan en loperasyon ki mon ti fer e mon ti bezwen disan irzan. E ozordi mon'n deside pour mwan fer sa zes pour mwan vin give away ozordi sa ki mwan mon ti resevwar pour sa bonn koz. Si i permet mwan, wi, mon pou kontinyen pour mwan kapab fer li a moman ki mwan mon santi mon kapab fer li. Sandra Saburi, ki responsab swen byennet bann travayer Nouvobanq, i dir ki zot anvi kree en group stab ki kapab donn disan regilyerman. Isi Nouvobanq, bann koleg in deza donn en disan, me selman zot ti a kot blood transfusion, me i premye fwa ki nou pe fer li lamas, ki nou fer li dan nou premises, kot bann koleg, kan zot pe travay, at their own time, zot kapab vini zot donn disan. Sa i nou komansman ki nou pe fer, e nou pe planifye pour nou fer li tou le 4 mwan, ki nou fer li regilyerman konman en kontribisyon pour lakominote. Sa linisyativ pou ede ogmant lakantite disan dan labank disan kot Lopital Sesel, e apard kontribye disan, Nouvobanq in fer donasyon plizyer stress ball avek sant transfizyon disan. Sa i sa pti boul ki dimoun i met dan zot lanmen e pez peze an mezir ki zot pe donn disan. Liam's Rainbow Foundation i ganny plis sipor finansyel pour ed li asiste bann zanfan ki dan bezwen. Kevin Wallace in donn sa fondasyon 100 000 roupi e in osi ankouraz sponsor par manm piblik an donan zot Cable Points. E la, zot in ramas pros 13 000 roupi ki in osi donn Liam's Foundation. Pour rapel ki Liam's Foundation ti fer en vwayaz dan 18 labe Sanmdi pour zisteman ramas larzan ki pou al dan sa fon. Se fondater Liam's Rainbow Foundation, Erika Rangasamy, avek lezot manm sa fondasyon ki'n aksepte sa donasyon avek Cable and Wireless. Sa ti an form de tyek, enn 100 000 roupi donnen par Cable and Wireless li menm, e lot ti en tyek pour pros 13 000 roupi ki Cable and Wireless in anmase atraver kontribisyon ki manm piblik in fer an donan zot bann Cable Points. Sa pandan ki aktivite Around 18 Bays Challenge ti pe fer Sanmdi pase, organize par en group fanm Seselwa. Zofisye Relasyon Piblik Cable and Wireless, Karine Hoareau, i dir ki Cable and Wireless in vwar e apresye bann travay ki Liam's Rainbow Foundation pe fer, espesyalman pour bann zanfan ki pe pas dan bann moman difisil, e sa in pous zot pour siport sa koz. Nou apresye sa bann travay ki zot pe fer, espesyalman pour bann zanfan ki zot pe pas dan bann moman difisil, e nou vwar ki kekfwa parfwa zot pa pe ganny sa latansyon ki zot bezwen. Prezan, ozordi, nou le seye pour nou ed zot dan en fason ki kekfwa i ava ed zot plis dan lefitir, espesyalman an term parey letan zot pe fer zot tretman. E as well, nou ti annan sa proze ki Fanm Seselwa ti lanse, and sa i Around 18 Bays Challenge. E nou osi, nou'n le kolabor avek zot, espesyalman ki de nou staff in partisip dan sa event. E nou vwar ki sa i en fason ki nou Cable Point System, ki i enn ki nou'n kapab donn nou bann kliyan en sans, en loportinite pour zot as well form par sa challenge e ansanm avek nou, vwar en fason pour zot kapab give back, espesyalman pour sa bann zanfan. Vice Chairman Liam's Rainbow Foundation, Stella Afif, in dir ki zot vreman apresye sa donasyon. Premyerman, mon pou dir en gran mersi Cable and Wireless pour zot donation e osi bann fanm Seselwa pour bann aktivite fundraising ki'n fer pour sa fondasyon. Sa bann larzan ki nou pe ranmase, la nou annan nou proze pour nou playhouse ki nou pe al fer pour bann zanfan. So, nou pe fer bokou aktivite fundraising pour nou kapab build en playhouse ki nou pou servi avek sa bann zanfan, plus nou pou bezwen al aste bann special equipment ki nou pou bezwen avek sa bann manrmay spesyal pandan letan ki nou pou bezwen travay avek zot. E alors nou pou bezwen kontinyen e rod ankor bokou, bokou sipor. E touzour sa ki nou'n anmase la avek sa bann levennman, i deza en gran, en gran ed pour nou fondasyon. Sa i parmi plizyer donasyon ki Liam's Foundation in gannyen apre son 18 Bays Challenge ki en organizater, Cindy Moka, i dir i pou reste en levennman memorab pour zot. I annan en kantite lemosyon ziska ozordi pour bann partisipan sirtou, akoz sa levennman i pa ti zis about sa charity, i ti osi anmenn bann fanm Seselwa ansanm, e osi ti annan sa laspe konservasyon ki'n sorti byen, sirtou konservasyon marin. E nou santi nou, nou vreman proud ki nou'n kapab organiz en tel levennman ki'n anmenn tou sa madanm ansanm dan diferan sekter, e sirtou pour promot en pe konservasyon nou lanvironnman, akoz nou konnen pour dir Sesel i en pei ki depan bokou lo tourizm. Apremidi, Dyosez Katolik in dir adye enn son bann laik ki ti tre devoue. Sa i Michel Boniface ki ti kit nou le 5 Zen aswar, swivan en aksidan fatal anvil. Msye Boniface, 76 an, ti en zabitan Baie Lazare. Konman en ansyen zofisye lapolis, Msye Boniface in osi ganny loner lapolis avek bann zofisye lapolis ki ti anmenn son serkey kot legliz e osi ziska simityer. Msye Boniface in ganny dekrir konman en layik misyonner atraver son bann travay evanzelizasyon, parey formasyon lavi kretyen. E i ti tre renonmen dan sa travay. In osi ganny dekrir konman en vre serviter Bondye, en zonm senp avek en leker ouver e osi en bon per de fanmir, parmi lezot rekonesans. Son servis fineray ti fer dan parwas Sen Franswa Dasiz, Baie Lazare, e i ti dirize par levek dyosez katolik Alain Harel. Frères et sœurs, tout comme Pierre, tout comme Marie de Magdala, tout comme bann disip ce jeudi saint, nous, aujourd'hui, nous aussi, nous bouleversés. Nou tou, nou byen boulverse depi le lundi 5 juin, kot nou finn aprann le décès de nou frer Michel. Boulverse parske Michel ti ganny en plas si enportan pour son madanm, pour son zanfan, pour son fanmir, pour legliz, pour lasosyete seselwaz. E sa tristes la, Zezi konpran li. Parski Zezi li menm, li ti boulverse a lokazyon lanmor Lazar. Li ti sagrin letan li trouv Mart e Mari sagrin. Ce jour finn arive pour Michel, ce 5 juin, après avoir partagé l'enseignement de Jésus, li'n ganny en aksidan byen tris, me ce 5 juin, li'n trouv Zezi fas a fas. E aktyelman, li pe trouv Zezi fas a fas. Li finn ariv au bout de son parcours. E nou pou annan plis detay dan en prosen bilten lo servis fineray Msye Boniface. Tanto nou pou annan News Extra lo SBC 2 apartir 9 er. Bann size ki nou pou vwar i Departman Lagrikiltir ki pe organiz aktivite pour kontrol lakantite lisyen eran. I annan IDC ki'n lans prosedir pour devlop de lotel lo zil Coëtivy e Assomption, e osi annan sesyon pour bann administrater distrik an sa ki konsern led profesyonnel psikososyal. Mersi pour swiv bilten.